Tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai ki te wāhanga tuawhā e hāngai ana ki te maramataka Māori. Ko ēnei ngā wāhanga o te marama. E whā ngā wāhanga o te marama. Ko ēnei ngā wā o te marama. 30 ngā wā o te marama. Arā, Whiro, Tīria, Hoata, Ouē, Ōkoro, Tamatea Kaiaraki, Tamatea a Ngana, Tamatea a Io, Tamatea Wakapau, Āriro, Huna, Māwharu, Ōhua, Atua Whakahaehae, Ōturu, Rākau Nui, Rākau Mā Tohi, Takirau, Oi kē. Korekore te whiwhia, Korekore te rawea, Korekore te piri ki Tangaroa, Tangaroa a mua, Tangaroa a roto, Tangaroa whakapau, Tangaroa a kiokio, Ō Tāne, Ō Rongonui, Mauri, Mutu whenua. Nō reira e te whānau, koinei tētahi o ngā whakamārama e hāngai ana ki te maramataka Māori, i te ao, i te pō. Eke pānuku, eke Tangaroa, Whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāki e.